Na-ewe o. Ihere bịa o, n'ihe mi eme. Uga uyo toto hiere dova we. Ọmọ na-egbeda o, ehiwe mi ho. Na-ewe neme o. Ihiarere bịa o, n'ihe mi eme. Uga uyo toto hiere dova we. Ọmọ na-egbeda o, ehiwe mi ho. Oh, share this video. Na-ewe neme o. Ihiarere bịa o, n'ihe mi eme. Uga uyo toto hiere dova we. Ọmọ na-egbeda ehiwe mi ho. Oh. Na-ewe neme o. Ihiarere bịa o, n'ihe mi eme. Uga uyo toto hiere dova we. Ọmọ na-egbeda o, ehiwe mi ho. Good evening, everybody. Good evening, good evening. I'm just closing from work. I have to come home early. Why? Because it's like I'm not really, I'm one person. I don't pretend. I'm not feeling too well. Because when things are happening, when I begin to see, I don't want to, like, be provoked more than my spirit. When I'm provoked, I have limit of provocation. When it pass one limit where e no good for inside, I dey reckless. I dey want body make I see the person wey be say me and am get issue so that I nyare gbua. Without that, or I no come see person wey be say e come fit hold my anger. E dey hard me. I no dey concentrate for work. So it's telling on me, it's affecting my work, you understand? So e go better say make I kukuma take off. If na 1 week or 2 weeks, maybe if I stay house, maybe my mind go calm down. So, una see, na Sarah, be una me invite Sarah, una share this video. Una call Sarah for me, wa tie gume, wa tie re, wa tie Sarah gume. Yeah, wa tie re. Una share, una share, una share, una share, I beg, I beg, una me share this video. Una share this video, una share this video, make go viral, I beg. Una share this video, I want play the audio between me and Sarah. You know say for this life, anything wey person take do for this life, na dey kill am. Ogbe. Anything wey you do too much, na me dey talk am. Say, I never push it. I just dey come from work. I just dey open door, dey enter house, see my key. I never even remove anything from my body. I just dey come from work. First, Sarah, I wan tell you one word, and I go advise you as a baby, as a kid. Omo na mu wo no ma no dere. Now I will take advise you. Because pot cannot be calling kettle black. It is the obvious. And my people, una know say, since when we did this live video, Sarah no fit come and say me don come out, come dey saga am one day, apart from the time wey e take throw mouth go palace. Now I take come and say, why you go do that kind thing? Na only that time finish. As Sarah and these people fight reach that day, una see me say I come out, come dey curse Sarah. Una see me say me, Ivie, come out, come dey curse Sarah. Even when Ojo Lovett, when Kate go Spain, go meet Lovett, una see me say me come out, come dey talk to Kate. Even that day when I did live video, as I did live video, na so Sarah take call me say, "Mama, abeg, comot my name from your mouth." I hope I get that video, I fit replay am o. She call me say, "Comot my name from your mouth. I no want me to talk about me." I just drop am. No be say I dey fear you. I just drop am immediately. And I was not even insulting you on that video. I was even supporting you. I was even saying what Kate did was wrong. I was even saying what Kate did was wrong. So that when me men never turn here, you see me for a party. I go one more day gbiro here. I took me on a party pa. I don't want to say you don't want to do saga. Oh, I for ignore you. You get what? I no want ignore you. I for ignore you. I know I want ignore you. I want do like say I don't hear you. It's better for me. I've had enough of you guys. But I will watch. I'm going to sit down here and see how it's all going to end. Vbene mẹ wa ta nẹ, mẹ bẹghe emwi na wẹ a mudia ife sorcier. Okpo bayi. U bẹghe emwi rhọkpa, na me dey test you. Na me dey test you. Sarah, wa ka gbe ma vbe. Stay away from my path. Don't dare me. Don't even near me. Any part me. I just want to warn you now. Don't come my path. And let it be the first and last you will ever mention me. I will not come to you o. I will never come answer you. This video, after today video, we are going to be where we me. Ah, we no come where. But no, she back the boy, no, here where my boy. Let me dey tell you. No, she back the boy. Oh, you know here where my boy. Let me dey tell you. I'm not. See, I am ya. I'm different. But I no come follow you do saga. But I want we get one word wey you talk wey make me wan play our conversation, make people hear am. Because una dey feel say na only me na im dey, as some from dey fear me, so me even like am o. Proud Gist, I hear your message, but no be you I come for. I go come analyze that your own maybe tomorrow if I no go work. Because as I dey so, I never know whether I fit go work. Because I dey vex so, eh. If this saga hot, maybe e go pass wetin I no expect. E go pass wetin happen for actual season. This one fit, e fit come worst. E fit come worst. People go say, if you are more boring, eh? I no care o. I no just care. You understand? E fit come worst. E fit worst. Sarah, I no reach where you dey. Video wey I do, I no mention your name. The Rita Kokobiri Riteron, Rayemi Udami wan come fight for. Almighty Gbinanegbe. I want to hear na Solana, you have a valid here in cyberspace. If you don't know it. Ana valije, ana wa go, ana ka so, igbe, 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 Felicia no ga, igbe, igbe, ọmọ gbe. Ọmọ ti gbina nije, maybe at least we gbina nije, maybe mo ebore. Ebo ni yere wa ya wash eh. Dem ni agele taro na ga wa te na mo gbegbe me na mo gbiyan ya. No do ekini. You think I cares? Ayemi uda yemi kia. Ekwe yeje. Ọmọ se ti gbina nije. E ma ni gbije. O ri lele mo bo. Ilele ma ni gbije me mo bo. Can't you see me? I'm a different child. Please, guys, share this video, please. Please share this video for me. You understand me? Ima ere nu ededemede. Veni ya gbo ese vedere, veni mommy love gbo ese vedere. Veni ya o ese. Do you see me come out to come and analyze it or to come and defend you? But I was your platform supporting you, commenting. I never insulted you one day. I never go against you. Waku wahian. Hello, mommy. Iwe ex-goddaughter. Eh? Eh? Imo ye, imo ye, mamo ye speaker. Yeah, we know guy. Imo bo, yeah, wa video na just 20 minutes. After this 20 minutes, I take my shower, I eat, I go to bed. I don't have that time. Igi mi le no ma rokpa. Oya, go my way. Call. You understand? But I respect one person, which is your sister Vera. Oh, scheiße, where is this phone? In respect of to Vera, I hold her respect in high esteem. Me o mo me no mo je baba. Yeah, when you laugh, when my father of saga your talk. Sarah, masha what me saga. Because I wear street. When you know we me ashawo Sarah. When me de one la diana we mami ogba gbegbe agia. When ho de. Me to bu mo du ke la ma ya die we bu ma e ho. We ma o wa ta me lo social media. Madam Amungere. Oh, nego, mo do ye gbegbo tonu wa. And you should pray, you should be like me in the rest of your life. Okay, Yahoo. Try to be like me. Eno ma wa ye gbe ta. We beg me. 4 o'clock ya yore, 5 ikpa ne, 6 iswemina ne, 6 to 6. 6 to 6. At my age. 'Cause ena gwe, ena megbe, e gbe gwe. 6 to 6, e ya wina, ma beg, ma kie wuni, e wuni jo adi wuna na hina, but ma kie, abi? I'm begging you, see wuna vena. Idala wana. Erije ya adi wuna. Ya de erije. Sarah, o ma sunwe suwe o. Sarah, o ma sunwe suwe. O ma sunwe suwe, wumi egbe agia. Wumi awe odosho. Sarah, but when I'm na mi no ruwe egbe. Wa do kwike no rogo mi. Wumi mi sela wa Sarah. We are do ti mo pe Sarah. O to what? Eruwe ka wi me a. No ne ka mu we ye ho me. Are me ga e kia ga reba. Sarah, please. Even the back I type, my money don't move. The saga dey my blood. I dey vex. The saga dey my taste go spoil. If you are following you do saga, any guy you no buga condemn. I dey test you. And no buga there. But I will still hold on to one person, which is your sister, Vera. I'm respecting her. Oh, man, he respect you. Neti must to respect ne. Even at I say, imagine Vera de no go there. If you mommy no. So with that alone, I will hear Iwa Dane to the call. If not, ma beg, ma beg ni jie na. U beg a me. Oh, you dey say you jie ju eh. E sa ga no va ti wu. U wi kun ni. I will not ti wu. 300 years is not also forever. Because one day we may cross our paths each other. One day, igbini me fo, onyo ri me ya ba. Igbina me fo forever no. Igbina, ma be me ba e, ti ba kun ya si mi awe. Ya sa mi komeni ya le ya red. Oh, danger. Deli me ya una me na de kwa ye mi udan. No me say na come shop. Me mana jega un dale wona. You call me bastard. Imana un da jega me wona. Call me bastard. I don't care. Me ma ke me igbo ma ya jega. I'm telling you. I am testing you. But he answer where he did not know we saga because of your sister. Because emi abugbe ni ata. Ege ni owo do amotun. But obviously, ya kana we ma bere we video ni o. Or maybe o ma be bere. Go use the two side. Maybe o mi o real life video. Maybe o ma be mi o. Maybe o ma be mi o, but I will still respect her. Yes. Ebo be mi o, ebo no be tie we we. I said, what can we can say? What can we can vie? Who damn you because you want to come and fight for it? Anytime we are against joy as a sagi. Huh? The same person wey we are against joy as a sagi. Wilfred. Wilfred. Hello? Hello. Hello? Hello? Well, yeah. Ade, o so wa ni? E wa la wa na. Na wa ma. Re, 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 gbe ma, so, so, call you why you take am, eh? Call me ne si yo. You can't maybe I call you as one. Me da la wa na. Me, I your rest. Give me 10 minutes, I'll call you back. But where you sat here? Okay. $15 for the TV, final offer. Saga Mama, fire down. Red things. Na Sarah. Bobo you, wey boss now, mister. You dey create, Mister Xavier. No understand. Which kind this is? Say, that's, oh. You understand? So, I never near you. And I no go still near you. You talk one word. You say make dem no open door. Let me tell you. Ijo woman. Omo gwalime. Okpoma ihi. When I okpoma ha. Okpoma ihi. Sarah, my way category. You don't know. Sarah, wonu put me gbebe we bona. E madam mamu mere ogahi. Ekela my do ina we visa. Ina adie we bo no go. Imagine we gbigbi agana won pa we. Madam, come to how much you go pay? Ima ya gbigbi agana ma. Ni ya like Germany, go and ask my story. Eke wina. Go and ask my story. Even when I left Germany to Italy, go and ask me. My name is Ivie Motors. If you don't know me, worldwide. The only woman that have dealer license, as a, when the Europe did basse, as a black woman that have a dealer license to trade, import, exporter, general merchandise. Mo Ivie Motors worldwide. In case you mind, we are going to talk. Please stay away from me. Even if I do beg you, who hear tell you, who women now call you, who woman you nigga tell you, but I want play our audio, our conversation. The only one day when I don't fit us, I don't call you. Now when you dey cry, when you say na prank, no be I take call you. I go play audio, then I know when you never pick. E be like, no, e be like you no dey line. I come send message. You no dey line. I come send message. I be wan ask you say wetin dey make you dey cry for live video like this. Ogbon gbon na abeg comot for my phone. You abo fikule lo last cash copy. Say we wana. Odo I call me, call me. Ah ah, what's the meaning of this? Ah, this one right. Say I used to use so much, but this period I no really know wetin happen. As I love you, Regina, Rita, you come the saga for Facebook. And who be this one? Why don't they talk anyhow? Why you talk this thing, Simbi, Simbi, Simbi? Why you talking like this? Who first saga who? Na Rita first saga me o. If you no know me, you know now. Where you dey when they beg and they beg me, which they cause people when they beg and make she no saga me, make she no insult me. Upon say I say come and tell am sorry. Say if na the way I take talk to him mama, say talk about maybe the way I take mention her mother name, maybe na him vex am, make she sorry. I no mean am that way. Where were you? When she see the burst, and na because of her now my body dey red so. Who dey Rita Kokopiri, Rita Yemi Undan. Yitiane ele ekwemeje. No riva the dustbin, no have you put dustbin. Uwe kini ni afi pe Caritas ji. E won Rita na have you put that level na nia. E won na ya have you put. Agbe tori ya. Ogbe ki e bo, no gbe ki anova. No do awu na mi wa ke ni je na. Rita do something we arrest Rita Vijime. Wa. But tell me how you go. I don't need that just we bring you know. Only paste in Facebook. Go there. Rita, you get on here. We bet you can't go to Nigeria. Oh, I beg you, I'm where I'm you. I will so humiliate them. When they me ya me me gbe na nia. When you ya me me gbe. Even the who ya bali me gbe na nia. Ha. Rita just dey pray. Say me you no cross. And if you don't go work tomorrow, mind you, I dey call your city. If you move the ban off, go no go wherever ban off. Our house, our 1, 2, 3, ereva. No the way before I reach the door. If I move the way, I call you, we video, I see when you land. I take bele boy police carry. Okpa je ni wi my va. Because it's too much. It's getting too much. And I will not take it from you. I will use you as an example and a slave goat. Hey, yeah, we are on the social media now. Yeah, boy, you are man, so you. If we are gérer your matter, go now we matter now. If you are gérer your matter, we for nation. No be that we be like mother, like daughter. You think I will rest? You understand me? I no near you, Sarah. And if no be mommy wey coming for UK just now, just dey beg me. Say, my daughter, I beg. And I respect your sister too. Ah! Between that in 1 week, 2 weeks, I will just dey as for you. Ni ma gba saga egbe. Awu we gbo gbe cyber space na wa mi an mi analyze ogbe ovije. Wa mi ove dada do we opu he ye mo analyze we. Umi ove. I mean they test you. We gbo we gbe na. So please, Ima gwa lo wono pa vegbe. I no presenter born of a woman don call my line. Well, ya we presenter ne, e we gbe ti line me, e line me na, a why? Ile ti wa ya ti wa wa mu. Wa wa mu, ya ti wa wa mu. Because the body go wa. Ide, ide do ni wa wo wa. Ma be ga ni ri si na, wa ma be ga ni le wo wa. Ide do we wo wa. O wa ri e gba na mi o. Ya ni digo, ni aboro ya ri bank. Oslobo wa wo ni mene. In a Mastercard, when I Mastercard ya ha. In a Mastercard gold. When ya ha. When you go no ruwa ya. That I will use. Anytime you hear me, go in the place. So please, guys, I don't need you people around me. God has blessed me and He has favored me. Even dem ni gwalo here. O mo gbeme here abi gbongo. Oho no so we joy. Oho no so baba na dey give a love and like na share. Oho so we joy. I wan play our audio because wetin be time? Oh, I just get 9 minutes. Good. Na only 30 minutes video I wan do. Me, I play me and you conversation. Because one go among go talk, but one go out na me we. Every time we go, we go, we destroy the elite, man. We go to destroy you, ni no kwa le mare. We see, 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 every time back e voix. It's a bad space. Oh, we had to go na. Fue, afue no wa. Egbo no gbe je Mexico now. I will not do that. Yes, I will not. You see, koi. We don't be as oh, we may for that matter. Don't worry, destroy your nyo. I say, oh, we are done meku. I won't do that. Oh, mama, second, what you why second, you my very tanya saga. Was in my very my belly, boo, I'm a camera. Ima analyze all we. Hey, mommy love him more when I ready yo. Eri we ya take care of. Eri wa ima muje wa wash. Ima muje wa ni wash. Eba mi na do ya wash na nia. So I make na do keep e we. Ani ma so saga ma. But for now, ya can respect of you ne. Ya can respect of you ne. Oh, who you want? Everywhere. No, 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 no. Ya can respect of you ne for the now. I can respect ne. You know, give this video love and like. Maybe you are telling me you ne. You are regard. You are regard of you. But for you to come out and start insulting me, but the man second you say, ya gbede ne na yin. Ya gbede te na yo to. Ya gboyin. Ma second uje ma. When you are West, is they do support you, ya second uje. If they love and like you share video, we are rewa. Ya gbene yo wa ni me ya. Even want to love it, we get you Spain. More lad in we are not. We supported you. Ama ima de ba ya gboe. So, we kan we kan we. Wo so we so we. We ma we keti ga gbina. Wo tie me. Ugo tie me. Uwe. Ni mo ye speaker ni. Me de la video ga no ye si na ga je wa so ni wi ya mo una ha mo gbe ge ni wi ye. Okay. O ma kan wo ni mo bo gbe wi ye. Uwe ni mo bo gbe wi ye wa vi ni wi ye me me kai ni wi ye ya. O wa kama me ni wi ye. Wana do awu na mi wa te no wa here. What's the meaning of all this? I don't like what I ate. Then our hello, ma'am, our hello, good morning, my beautiful lady. Oh, yes, that was April, yes, that was February 27, 2022. Sarah, were you not the first person that wrote me? Were you not the first person that wrote me? Wage o, we are gbonuri uge. Wa beg eyo ka, eyo no ka gbe e lo gbonuri, wa beg me no ka ti Sarah. Wa beg e ya. No ka ti me. Ori na gbera. Wa beg o. This was April 10, 2022. Wa be beg ya. Hello, awe, hello, good morning, my beautiful lady. Sarah, me answer where? Sarah, you answer where? You say presenter kegbe. Ya wash wa. That the way we know ya gun we no laje wonu wa so ti me bi egbe. I bi egbe le. I wa le ni life you na. I don't need it. Then una do say the video to ari gume. The video anu send gume. Ma emu ne video ni wa me mume. O me video anu send gume. Na send yo me phone. Ma ijire nugwe ni yawu. But ya click e ban. Video ni open part. Iye nugwe ni yawu. Ire do saga we, you know why? Because of your sister. Iye ta. Because of Vera. Do ma we no. When he sang me ware na. Isa go me ra ino. O ware o tuore. Oh my gosh. We are crazy, we don't are crazy with you. But yeah, the way Select is the best. But you only clear because one wa one. Why one wa one why one wa mo wa gboto. Why one wa yo man, I don't just understand you guys. Because I don't know what brought this. What's here? You go where go. You a message to you. Did I message to you? Did I message? Come out and say it where, yes, if here you message or Mr. Lawa, no, any. Where Mr. Lawa, you message to me. Then play the video. Ni via gboni ri ni abeg a video ni ya message to we. Hello, come on me, Lamugo. Udo call. Sabwa Gwero, call. Eketekia. Osaume se oye dokpa egbe. Eke to Osaume se oye dokpa egbe. O efu ne moge, emeri ne moge. Osawe eko, Osaume se edokpa egbe. Ogun ga gbe. Ogun ga gbe kete, ogun ga gbe. E ave mama ya no mama. Awi ye No mama, since na le social media, ogun ibi ye, o ya vio. Awi ye bua. Ogun ibi ye, eh. Eke to Osaume se oye dokpa egbe ya vio. Awi ye bua. E Naomi, o e ni oge ovie no dio. Elias, ovie nukpogeva. Nukpogeva, Farida, Farid. Sarah. Farida we Farid. Sarah. Only the last one. Sarah. Farida and Farid. Okpa Farida, nokpa Farid. Naomi, Elias, Usman. Naomi, Usman, Elias, Usman, Farida, Usman, Farid, Usman. Hello, come on me, Lamugo. Sarah, who we want you where? Sarah, who we want you where? Wa ga ba mo oge. Wa bi egbe mi we ya fe fe fe. Ima pe fo. That's just the part one. Sarah, me. Me na di phone me, me na ya cut you where? Ya ya. Sarah, me man do exist, me man do rest about space now. Sarah, explain me vejia. Ni ya na do ati we. Ni ma we gbado lewe lito. Sarah, e o mo ni ji me ya hiu he. Ona ya hiu ni san. Okay wu. Odin we. E lagbo di ji me. Odin we. Ma we group of age group. Ipe va ya mukpo, abi pe ya mukpo. That is, my we masike the age group. That is why I manage my line from you. Ima onu do resort me. That is why in real life, you do ni hante guwe gwan when wa gi gui. Ina ni wala when wa seto igbo wa sis waka. Eru ya gege call him when he stop eh. Didn't I respect your opinion? Didn't I respect you and say, okay, fine, if you're going to Kate, mwezo yoto, only I rook me sango me bogiason. I am one yard dinner. I will call him here. So why are you doing this? Why this video? Why are you insulting me? Why are you insulting me? Ugwa mo bona. Sarah wo mu mi adewe bo. O we manyashi me. Mo e manyashe gbe me, mo e pipi no pipe gbe me adewe bo. Sarah, ma se kinu je wo, ma se kinu je wa va ma mu tie bo. Sarah, I wa tie bo, ma se kinu je wo, ma se kinu je wa va. E video di ukede de ate na ma sere no, sere kia, sere, aye mi un ta ya ko kede ade na. Ma tie we. O ma gi won gwan jo ewe. Ewe ya ni wa gwan ni ma gwan ya se ni ya fua. Because in a much, but I don't even go get as wa o ma ne me ni va va. U ona e won we gele hu we we pa do like aye mi un ta. Wo we are set sure you will be here. Please guys, muna na dey play also the audio. Na Sarah T-Boss audio you wan come play. No be Rita again. You be table shake. Ogun agbo evaria na ogbo evaria ve. Isago kiyan ma be gbo wa. Wa ni direction. Ona lady wa lady. Ona lady wa lady. Wa ni direction. Amu wa yo mu wa re. Ayu wa we. Guys, afi wa yo fi. Ayu wa we nonsense. Ayu wa we nonsense. Meji we na reneve na. Table shake. Iji we na rene if you don't know it. No go gbo enu sunhu. Ige we support him. Man girl support him. I don't need your support. I don't even need you guys support. I don't need you guys support. Can't you get it? When Sarah was doing live this morning, insulting me, telling people that I called her, where were you? No di go gbo. No gbo gbo wa. When we na so we go gbo. When we te so Sarah, when we te so. Aye mi o don go gbo na jere we na so go gbo. Na Sarah audio wan complain. Don't you want to do pe? Audio ki je mi abi ra. You know where? Audio ki je mi abi ra. Don't want to do pe. When Sarah dey talk today, say, na so me call her. They put life for my head for that side. Where were you? Why you no go tell her? Say, Sarah, stop. This woman never talk to you. No, di go gbo wa. No, when I escalate a problem in there, yeah. Anyway, they were but a matter of a vava. I will, you want very, you know, but I will not stoop too low. Sarah, correct, but my wife, but you need some week, but some space. I will not do that. The time we are respect of Ijeke mommy in London. I have an advisor. I have a mother. Even who can in a jet that will call me and say, if you don't do this, and I will not disrespect her. I have it. Okay? We say that of him, we are now where we you. Not to go and tell her, say, Sarah, stop what you are doing. This woman did not come to you. Who are you? Who are you? We know how one baby. Who are you? Am I not better off than you? Imam Masa with table shake. I'm better than you. 100%. Why Imam Masa with Ladzian? You come out now. Let's compare. Let's do the comparison. Where I am with Masa, me with Ladzian, with baby. Show your face. Photo. Show your face. Wa songu. Wa gbel. But honorable, who does that? Oh, true sayer. I know I'm a guate te magbona. When you are na, come on me. Now, any of ye, Naomi Usman, Elias Usman, Farida Usman, Farid Usman. Or any of ye, Ogunra Gbikit. Ejigume Beroga Nware Yekiti video wow. We one. Come on me. La me no, why you na call you? Who ga call you wona? Who call you wona because the other one. Wasi o, wasi je, wasi. Wasi ba mi message wasi, wasi mi wa wash go with you. Wasi. And make those children. Una hear am? She don't even try to reach me. She no reach me. The time wey I come table this message, now come tell na this one. Wasi o, wasi je, wasi. Wasi ba mi message wasi, wasi mi wa wash go with you. Wasi. And make those children. Hello, come on me. Awe patient or enije, eketekia, a patient. Ogun gbije ketekia ye gbo. Ije na shi ewo gbo. The oldest okpo for Belgium patient. Nyama emi mi rokpa. Sarah, where it where yahoo? We me it where yahoo? Where it where yahoo? That warrant you to come out and start insulting me. Wa make me na ti we na. Sarah ya pe voice me ni ya ti we wo do. Ni me ya ti we. Ya pe. E voice ni me ya ti we. Ya pe wo do. I ma record we bet. What to bo? What to bo se de ya gume. I record we na. But to ma do akpe. E do ri ta beji. I me record ya. E to bo you no ti ya gume. When it say don't go report me for police station. Eba, iba. E what sa? O ko mi nu wa. We no get gear. Ono wa report for the lawyer ni gbe oko bayi. O wa report me. O make sure the lawyer ni gbe oko bayi. E be cut akporo me. E Germany ma is a lawful country. I'm not afraid of any fucking human being. We will go to court and court will settle it. Ye mere na we be bu na ozuo. E wono yo gbeje gini wa ori be court gian ne. Abe e police mu ni ya ne. Osalo. Osun. Now who dey talk? Ogun gbe God God. Me ti wa me mana. He said not today this audio. Not today. Now wetin she talk? Now they debunk so. She say na me dey call am. She dey call, she remember wetin me call dey tell am, she go come talk am. Now make me come play am so, say see our conversation. And ever since the last time when me and Sarah talk, maybe even when she sent me last message was, which date? This one should be June 30th, 2022. Sarah, since then, me you talk. I call you. I call you. So why this, say, I dey call you, I dey call you. Why? I call you. I better stay away from me. I use my papa to beg you. Stay away. I don't need you. I don't even need any of you guys. Read my lips. I don't need any of you. No go eruwa or seveya you. Yes. Or seveya you. Ukpoma. Oma kiriri. Ukpome kie. Imaki owe. So stay away from me. Let it be the first and last. And I will not come back and make video because of you again. Okay? I will not come back and make video for you again. I will not try it. That is why I will not also saga you because of your sister. Agbawe wa vie. Ya le te wo pa bani me we. E o ita me keep on ivo. Ivie social media ro pa no mai ho. We daji. Because wa mi matter, wa do what matter. That the person that they do birthday. We not see when I go dey celebrate the gospel, the gospel. Me and I get issue. Me and I get issue. I dey ask una. O my second waje wake do wake do aye me gwalo ma kia. Say la wo ni digwe ni mi awe. Awo ni digwe ya wa digwe no la o. Ko ni mi gwe. Iye ga digwe no wa la o la o. Gere vi gwe la wo wo. Just stay out of my issue. A Sabbath space now. Stay away. Wa mi we do analyze the video we we no ri home. We we no ri home we. We got a me e me unu we. E to the live video e no ri home we we o. Awon e wo. But go and write today's date. Please stay away from me. I don't need the people guys again. Iga home we saga. Oga home ma we saga. Oga home by social media. Oga home ma la live video 7 years. E yari e ba ila wo wo. But to care what ba wa ri go me. Ye ti ka ri be ji una for the next 2 months or 3 months, 1 year sef. How you be you go me Sarah? Sarah, why you looking for my trouble? Aba Lucy wa ri go me. 1 year talk ba. He has he awe live video as mo we gbe waga. But to ki agba ri go me. Ya mi o boy. So what tie me? Ima tie we. So no la wo wo, what tie me ma tie we. Na you what tie me me ma tie we. La o. Na make me dey play this audio, no be say anything dey. Make people tell us that you call me, I not call you. But you dey talk to this say, me na tie we, me no ye yo. Me. You are fake boy, me wa do tie we, we tie we ya o. Me fa gbari o, e ma ni yin. O si me we here. Are we friends? Are we friends? Ni na do atie we. Are we friends? Umi me ne woto. Ave na ma e, ama va va e. Umi me ne woto du ma he. Okay? Enye he, esikeme. Cha, cha, cha. Ahia. But today, iwaju na ya bo ahia. Ahia. Ma we no analyze any video, no analyze. But ahia. You no analyze any, what we analyze no be home. But for you to insult me was the height of it all. Ima, oh, what do you have the Rita that we are gbina ne? Oh, no, mighty gbina ni je. No, we are. Oh, wanna be a villain. I beg, I wan go bath me and eat. Okay, no one now winner. You know you're so very sorry. Very, oh, come on me, come on me. What dege? Not when take call you. We ya team no there. Come on me. Bless you, Malamogun. Come on me. Edegui. Come on me. Come. E me ma e da ze no bu were ma se me ma na wa. Ya te be tama we self. O wa bi o mi ki na wa bi. What wa we un pa gri, you know. Yeah. I hope you dey okay, but we dey okay. Very sorry, eh? I hope I'm serious. Come on me. We say, yeah, no. The problem, na muri. As e dey hot. As e dey hot, oh, where you are not. So, la wo wo. La wo, can I tell wa? I tell the, everyone we get to you kuse. But today, we hear you wa. Oh, why you me you were say, ah? Oh, sorrow. Tu we oga emi ayi we say. I pity you. I even pity you, no pity you. I pity you, no pity you, my people. Na so the matter you reach. Na Sarah just wan come beg you. Nothing more. Even your any daughter. I just want to stay on my own. I don't want to mingle with anybody again in this social media environment. Nobody born of a woman. I will not enter your house, you will not enter my house. I will not call you, you will not call me. Yes. I mean it. Itie we, now say, iwo ma gbe lege. We ma we dokata iwo ma a gbe lege. So please, I will be live video undo insult me. I be try o. But I can't be try o, but e come when I want to be the ten nine. Agbon, the one I say. So my people, no say me just dey come for work. Ya, e stress egbe na, but e no be firewood. So, the man wa virgin ni o, awiju wa. Iya awe wo dog wa gbegbe message ni jiyan wa. Ejo Emmanuel. Iwi jue no wa ni akuloboyo he. Ni a vaje gwe on the social media. Owo ge wa ya kama we. Ne go try. But my baby not you what? Well, you know say you are not my fans, you are not my lover. No need, don't come. No come. You know say you don't like me. No, you no come wash. No wash. Every where I can no wash. Leave people wey like me, wey wan wash me, make dem wash me. Who dey fear? What be this Dutchland? Me. Èmi ni. Ah. Ìwòrò pa. Na bye bye o. When they say they use gun kill my mother, when you hear, I be you. You put the video my way. I be to go travel. When my Facebook now. You know that this Facebook, when they talk that word, Facebook, sorry for me to use that word, gun. Did you not see it when they lie against my mother? Didn't you see the repercussion and the consequences? When I'm more body, that, oh, ovi kalabana ma gbe ki ajijo e, to we, o gbe ki ajijo e. Come on, as wa onu Arunwe the many story. Go and ask Sister Felicia. Oga Arunwe Kashu. Ona kunwe Kashu gi jebo tomi abalo ewu ha. Wezo, are you mad? Maybe I don't know to not be. Stay away. Uvie ke kan ne de ne te bushik. Te de no kiwe na we man. E me we be support le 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 bingo. Bini bini. Kita kita. Ari bole ko bo. No ni bole ko bo. Wa le lian rian. Duwa duwa gbo wa sun wa gbe mati we. And I don't need your support. Your support is nonsense to me. I don't need your support. I don't need it. I am a born lioness. I can hear it bulldozer wire. One baby. Why no bulldozer when you come out of your baby and come and bulldozer me? Igele ebo Jesus sekpe ran. Ugele sekpe. Don't ever. I don't need your support because your support is nonsense. Anyway, why can support it? Agbeluwa huluwa for na view a garbage. And I view a basura. Ona huluwa kwa cha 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 cha. Oni ya huluwa we wa na tuna use and dump elements. I mean, when the lolo ya huluwa, lolo, sorry for you calling your name. But when ya huluwa kwa use and dump element over him. So anybody no more ya one commenter, one fake account. Imuri when warokpa. I am born to stand. Wa feed me. I'm asking. You guys feeding me? You guys feeding me? Amiegwa, amiegwe, areva gunu, waya tawa, ona mujoto na mujoto. No, wa gole. That is what my kind of boy I like it. No time, I know, right from time. I dey see right up now. Beg right up, why ti beg but you already here now. I was no ma come here. Ebe the day wa gbe ore fo ipa gbe hu. Ile di make up you see. Awa we yen si mu ni me. Ọmọ de ya se wa ni kedere the police do mu mi ba. O bu mi adi wa na won ni police bu mi adi wa. Ati yen me we la video me me ogun yen. So my people, So my people, I beg, make I go bath, make I eat. So na so I no go talk Sarah matter pass there. Why I play your voice? Na that word wey come out for your mouth. Ne to ma la diam we. Ide do kpodu na we. Wo tie me, wo ga tama ma tie we. Ma tie we. Okay? So Edobe, wa hian ro your man. Grow your man is straight. E ka we dey na that watch bo me take company. Uma ka i ga tie we. Uma nyo do tama me. You don't need your mama we. Be. Be. Cause wo yo we kitchen record na vi mi ya la dia. Bogo me. Wo ya ka wo mo me ti we. Wa be le ri ya yo re ri ya i me u tie me o be wa mi message we na. The back no ga vi no a we na me ti we na wa. Na so the message go na we ah. U ga vi na the problem you let me know. Then I give hit my money by the name. You might be voice me no ro, me bogo me no ro. I'm very sure about that way. You don't. Hello, Sarah. Baby, what's your name? What that baby video bana e very very funny. What did happen? They no hear small say we hear a very live video like this. And no matter what, those are the things we are supposed to iron inside our body. Now we get that girl. Eh? Baby na raw. When I do me bona the bone we kwa worry 3 days. Biba oni me wana bo wani we pass kwa do wani tell no mo wana kwa we wani. You can go there. Then we can all raise money for you. Yeah, mo wo bo. Di go we go we. We will raise money for you instead of this cry. And apart from settlement, maybe there is more, not something more than that. But then you know you have here, please just console yourself, please. You're just making me to be crying this evening. You know what they could the video now? Why? Eh? Please, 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 please. Eh? You don't need to do this. I'm just disappointed. You don't need to do this at all. Why would the people now again and you are giving now? Eh? Those are the things you're supposed to call individual team. Mama, say wetin dey happen. This one say wetin dey happen. We'll put it together. Even though say they call, would not say you come up for them last last. E no concern anybody again. So what we make it bad in it. Hmm? No one's supposed to hold live video and do this so, eh? Oh my God. So what is happening? Eh? Oh, why would you go argue with? Now, I don't understand. Oh. Hello. You no hear am? Na only that voice wey I take voice Sarah. When I see her say she dey cry for live video, as a human being, I was touched. And I have to, you know, e take call a married line. You know, in fact, no bana mete mo. You know, ya calling me, no ya tie me, mana ni la, ya calling ye, ona ye lo. You go love here, ya send the message na gear. Before ke to send that message go where prank ga no igi wesi. Ya we. Ya we. Ya go we social media. La Sarah o, la o. La wo, we want to beg you, la wo. La o. Iwa nya we la wo. La o. Ima we no analyze anything. Ima we no analyze anything. But for you to come and sit down be insulting me, the man me ni we. The man say ke no je. Ima kale kporu no, ima be say ke no je ni ya o. Agbo, even do kana na agbo ni ri, agbo ni ri uge. Ni ya we bege gu we die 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 agi we no. Odo ni o end ne wodo. Buya we on wa kagba kan wodo ya we gbe we biya do a we we. Na ba wu ma gbe na hin abi na ba we i jori ta the beat very yo. Eh o. Rita ni we ka gbe ni. We ka si ye sa gene. Me, amina ya kpo unu. Amina ya kpo we. Ele go ma wo we ya hi we kini je. Okay? Na bye bye. So, una bye bye o. Pamela, I see your message wey you write. E no go well with me. I mean, dey test you. No go well with me. E no go well with me. But I no go talk about you today. Maybe tomorrow, if I no go work, I will come sit down, come saga you. Yes. E no go well with me. Uguma Menuta, when I dey read your comment for you yesterday, I no know where the baby do you where we were. Uwi gwa mu egbe, where the mu egbe Vitali. Where the Vitali ni gba polo se, dano pa nu la dian. The city ni me ga aje, o we me gwa mu egbe. Mi a ri po ye egbe ta no. A ri me since 15. Ime keni jua, aje agbe di nwuna ya ki una re lawa, aje agbe di nwuna ya ki una re lawa. Ime keni jua. Ota no we. The via kware geni no di gbase. Nobody go come and go say if you know the dress. You know they see my dress. Abi ni ka do valo we, ni ka do valo secret we ya ya dane. O wa we boyfriend we. Ni ka do gbele, ni do valo you egbe a. Ni do valo you egbe, sisi wa o ma gbe, ni do saga o we ni. No, we no na ka boda. Saga iju ebe, saga irabu. So I talk about la we gbe woto woto. Next time, o ma aro yo na o ma nu e, u bi egbe ba. Yes. U bi egbe we ade yeti because madam wa ma sara le po mari ade. E bona mu gbogbo o so wa, o so wa, o ga so wa, o ga so wa, o ga so wa. Na so wa ade kini je we me mo ivie, mo mo mi vi ga igbe. Wa to na we no vie den to. Ri a u we se. Dara pa no la de beg am wo. Wo do tai. Wo do ta. Obo me ho gwa me beg am money. Un ne ro la iwo. You mad. Just imagine. Why the platform may return your comment? You are not around for what? Because we may beg am, we may so what. But when I be say me unu we boyfriend we beg any. But the boyfriend we the area you could city. When you look here, me you take time. So wa gbuwa. Owa iwe send one wa lot to wa gwa one wa and forget where your account when he. Me picture where me we ke ya delete account ni he keep pay ya no ene. Ke A to Z ni he upload ya no de. He's with me my gbele me my gbele na dia. Eh? Oh, no bye bye me I go bath. But na oh, but na mo eta si. Me I go bath. Na bye bye yo. Wa here ze pe wa shoes arrivederci. Wa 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 yese o. Nonsense. Nonsensity. Eh?